Но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам, ӧні пырысь-пыр, ӧні пырысь-пыр, ӧні пырысь-пыр. Чолӧм, дзолюк, чолӧм, дзолюк. Шуам ӧтвыв ми, шуам ӧтвыв ми. Татшӧм нима передача. Видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті. Со и ми. Со, со, няньӧн да салӧн миянӧс вочаалӧны. Ой, кутшӧм чӧскыд. Ой. Чолӧм, чолӧм, дзолюкъяс! Талун ми кутам радиопередача кывзыны. Ті дасьӧсь? Кикуруллю! Чолӧм, нывкаяс да зонкаяс! Заводитам «Чолӧм, дзолюк» телепередача. Огӧй, радиопередача, дзолюк. Абу, телепередача, Юмпель. Кикуруллю, вай огӧ вензьӧй. Чолӧм, чолӧм, дзолюкъяс! Кикуруллю, Юмпель, видзӧдлӧй, кутшӧм ёна миянӧс виччысьӧмаӧсь. Эн вензьӧй, лоас миян и телепередача, и радиопередача. Чолӧм, дона ёртъяс! Чолӧм, дзоля мортъяс! Чолӧм, дона гӧсьтъяс! Кикуруллю, тэ нин тан! Тан, чолӧм, нывкаяс да зонкаяс! Чолӧм, Юмпель, муса морт! Чолӧм, чолӧм! Сьылан быттьӧ сьылысь морт! Аттьӧ! Чолӧм, Ваткыль! Чолӧм, Геннадий Иванович! Чолӧм! Ми локтім «Дзолюк» радиопередача гижны. И «Чолӧм, дзолюк» телепередача. Сідзкӧ, заводитам! Заводитам, заводитам! Самовар! Самовар! Ой, Ваткыль, тэ нин кутан самоварсӧ видзӧдны. Радейта. Чайсӧ ме кутшӧма радейта самоварсьыс юны. Ой, ме тоже. Йӧктӧны самоваръясыс. А самоварас пӧсь чай, ӧмӧй? Радейтам. Ой, кыдз нӧ тайӧ? Ой, эн усьӧ, эн усьӧ. О, кыдзи бара, кыдзи кужӧны. Браво, браво! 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 Молодечьяс! Ой, ме тадзи жӧ кӧсъя. Нӧшта коді кутас сьывны? Нӧшта на сьылысьяс эмӧсь. Йӧктасны, гашкӧ, и да. Ай, сьылӧй, сьылӧй. Сьыласны да йӧктасны, аканьясӧн ворсасны. Молодцы. Молодечьяс! Молодечьяс! Мусаникъяс! Ой, суй кутчысьлӧны. Ай, кутшӧм мусаникъяс. Дзолюкъяс, мусаникъяс. Ой, ворсыштам! Ворсыштам, ворсыштам! Коді кӧсйӧ бубуляӧс аддзӧдлыны? Но-ка, локтӧ татчӧ! Вӧрыс кытӧн сукыля? Вӧрыс кытӧн сукыля? Туйыс кытӧн мукыля? Туйыс кытӧн мукыля? Олӧ вылӧ бубуля. Олӧ вылӧ бубуля. Ӧгыр ӧвиж бугыля. Ӧгыр ӧвиж бугыля. Сыысь ми ог полӧй. Сыысь ми ог полӧй. Вӧрӧ ягӧ волам. Вӧрӧ ягӧ волам. Бубулякӧд аддзысьлам. Бубулякӧд аддзысьлам. Кутшӧм сійӧ видзӧдлам. Кутшӧм сійӧ видзӧдлам. Юрыс сылӧн тупыля. Юрыс сылӧн тупыля. Ыджыд нырыс крукыля. Ыджыд нырыс крукыля. Киыс бокӧ нюкыля. Киыс бокӧ нюкыля. Кокыс бӧрӧ чукыля. Кокыс бӧрӧ чукыля. Ёжнӧм тошкыс вугыля. Ёжнӧм тошкыс вугыля. Дӧрӧм гачыс гугыля. Дӧрӧм гачыс гугыля. Пон пурӧмысь пукыля. Пон пурӧмысь пукыля. Пон сёйӧмысь кукыля. Пон сёйӧмысь кукыля. Олӧ вылӧ бубуля. Олӧ вылӧ бубуля. Гажтӧмысла жугыля. Гажтӧмысла жугыля. Сёйтӧмысла дзугыля. Сёйтӧмысла дзугыля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сэтшӧмсӧ и куталӧ. Сэтшӧмсӧ и куталӧ. Коді дурк да лудалӧ. Коді дурк да лудалӧ. Эн колӧ кӧ шедӧдчӧй. Эн колӧ кӧ шедӧдчӧй. Куталӧ ставнытӧ. Ой, кутшӧм лӧсьыд. Бура жӧ сидзисны, йӧктісны, лӧсьыда ай гажӧдісны. Ай, кутшӧм мусаник дзолюкъяс. И королю! Кывзӧ «Дзолюк» радиопередача! И видзӧдӧй «Чолӧм, дзолюк» телепередача! И королю! Аддзысьлытӧдз, дзолюкъяс!